lo wanga ngai whaamanu watu ia Iova. O mea mo foi o te tonu ia tea, ia whaamanu ina rona swafu pa ia. O le vi inga ma le whaafitai e fo ila wale i le atua, i lona rofa ma lona angarelei, tai mai lo tu soifua mo le tātu wora, lea o whai ai o le tātu, ma leifua mai i whanua le lei, o le nei tai a fou. Whaafero e atu lea i le suga le tai a roao i a Pastor Willie Papu, e mese foi le whalitua i a tiana ma le mamalu le nofuara, whaamalo le onsai, whaamalo le soifua, whaafero e atu foi le au tusi o ngā ruenga o au, pasta ia feta masapau ma le whalitua ma le ainga, e ngata foi lea o le te oloa o le ngā ruenga o au, pasta ata ma le whalitua ma le ainga, whaamalo le whaatotoa i le ngā ruenga le atua. Le ngata i lea e whaafero e atu foi, sunga i teitai i tanga ruenga, ai lea i tū ma le i tū o le ngā ruenga le atua, e ngata i lea o tanga ruenga teitasi, mai lawa i e mātutua, ta māmatina, se o lava i se toi tā mataba o ngā ruenga o au. Whaatalo whatu foi le mamanu o Samoa, ia u whai foi o na maua mai, e lei pol kalame le nei tai au. I le suafa manu malo i Jesu Kiriso te whaapea tuai, tā rofa lava. O iese vi inga o saunia, e leo whai pese, te talai na ai le tātou leo tai au. Tātou te talo. Lo mātou ta māpa i ai o le fio le langi. Ia sagavi ia ro swafa e whaamau. O le atu ta mai le mana o le angapa ia o la o fio. Tai tō waina i mātou le nei tai au.
ina to yo mātou loto le tāua o lau whiopa, ia te ina ai mātou, whātu mawina ai mātou, se o le aso e te whio mai ai. Alo whangia le au na vai mana valea. Whaalangolango atu le mana oe, e manu iai mea uma mātou te whai. Ia lo suafa e whaavau, lo suafa mālo i sukiriso, o le walau whaafatai tuene. Amen. O le mau au tū o le leo tae au, i saia e ono sumo le ono, o le whai upua ma le whai upua. O lo whapea o na wheta lai mai o Iova. O le langi o lo no fuanga lea, o le langi o le tūai o vai lea. O i whea le whale tau te whai a moa. O i whea fo i le mea o te maro loa. Peupelua. Na whaia ia mea uma e ulima. Sa iai lava ia mea uma. Ua wheta lai mai ai Iova. A o le nei le tangata o te wa ai ai. O le ua maua lalo. Ma le loto ti ngā. O le ua ngā tetefo. I la upu. Tusia Isaia. Pea whai tau le whai umu tau mua lo wha matala mai ai. Le matau tia o le taimi o Isaia i le nu o le atua filfilia. Whai mai ua siri ai le povi. Ua siri ai le asini. Ai sea. Ua fuli tua Israelu i le atua. Ai sea. Whai mai ua tupu tele le tamau aina. Ua whaalangolango i le oloa. Ma le tamau aina. Ua ifo i tupua le nu o sāta. Ua whaalangolango i le rato manusi. Ua anga sala. Ai ua whalawina Isaia. Ia whaafoi mai le nu o le atua. Ia ifo matapua i atu i le atua. Whai mai leo le taupu lea ono. E whoringa mai ua summarize ia le taupu o Isaia. E whoringa mai ua tau mai atu e maa utai au nei. Whai mai le atua ia Isaia. Ia e tusi lalo me nei ua ufai atu ai. O ame e tusi. O lo whapea o na wheta lai mai o Iova. O le langi o lo no foa lea, o le lalo langi, o le tūwai o mai. Na whaia ia mea uma e ulima. Sa iai lava i mea uma, ua wheta lai me ia Iova. A o le nei le tangata o te wa ai, o le ua wha maua lalo. Ma le loto ti ngā. Ma le ua ngā tete fo i la upu. O le maraonga le tua e tau ia Isaia ia toe tusia i laro mea ia. Ina ia tau atu le laro langi atoa. Ina ia tau atu i le aino Israelu le tino. A e whapitoa mo le ainga Israelu whareanganga. Le iai oe ma. E toe whapanatu mai ai atu oe ma. E tasi le atua. E ifo matapua i ai le laro langi atua. E tasi lawa le atua moni. Nanga i ente mi ngalo e tangata. Pai mai lana utu o le tātou au le netaya. O le a aho i owa na whai ai me umalama. A toa ma le whale e a fio ai. E whamanatu mai a te oe maa ule tae au le. O Iova na whaia le langi ma le laro langi i le amatanga. O ia foi na whaia oe maa. Whai mai no e whasini a matai tala i tātou la unga le taia.
O ai e Iova. Isaia ia e tusi lalo o ao Iova. O le fesini la le tai au le. O ai Iova lea. O Iova le whengai na tuai. A o Yesu Keriso e le whengai na fau. O Iova lo na ufa palangi Lord. Po le upu e peru le Yahweh. O ia langa o le tua e totasi. E mana o le tua e tau mai a koe mau. Le ainga o Israelu fa le nganga fa manatu mai. E tasi a le tua. E le aise tasi a tua e siria. O ia langa o le tua e totasi. O ia o le ola e fa mamai. E alanga sawa. Mai no le soto e tolu, dona fai upu e sfuma fa. Mose, le tua ia Mose. Wa fa fonga le tua i le hoi o lona nuu mai ai pito. Fai mai le tua, Mose. Sawe halwe, ave ese mai o nuu mai Israel. Fai mai Mose. O le ha e la kala o la fa yatu to ina. O ai no ma o le fa longo ma ye no. O le tele o ni staimi a fa mai le tua ya tato ile me fai. Ia ai. Foni mai e le fia fai. Ai fa mai le tua nga e alma. Nga e alma tau ya Israel. O au o le hola. O lo hola lamba. Wa ia feta lai mai foi. E te fai atu le whanaunga Israel. O au o le hola. Na au ina mai au i ate o tō. Ngano e whai ai ai. Tau ai o le atua le whai atua ai. O le atua e hola. Ele o se tua bate. Ai o le tua e ola, o le tua e toa tasi. Ele ai se tasi e tua. Nga tau ai a Israel. Ma fai ai, o lo ingoare na e whababau. O lau whamantunga i le tupulanga. Ma lea tupulanga. E whamanatu mai ai o le atua mai ana mua. O le atua o le so. O le atua e whamavau. O lo ingoa le na. Whai mai e soto e ono no whai upo e ono. O le nei whai atu ia le whanaunga Israel. O au o Iova. O te au mai au tō i lalo a venga mamafa ai pito, a fonga. O te la mea i mai foi i ate o tō, o le atua i la mea. Ai la tō ngā ruenga. O te whaola ina mai foi o tō i le lima, whaolo loa masala tele. E lang sawana. O le atua le e te au auna ma o auna iai, o le atua e la mea i mai no soifua. O le atua e ma whai o le whaaraina i tātau. Whapeo na i whaaraina. Israelu mai ai kupito. E whape na hoi oi maa. Mehane nai aua tātou te whewhewhe ai. O marama pua ngā o le aho mai. Sistek aua te whewhe. Aisha, o lo iai le tua le te au ngauna iai, o le tua na te la meai mai. O le tua na te whaola ina i tātou. Pe a whai e te tali tonu mai e whātua tua, o lahe soifua le tua. O le aho mai, pua ngā o le asama lia e whanau le tua. Ai o te manao e tau ia
te oi le so. O lai so I fua le atua. E la mea I mai. E whaola mai pe tātou te whioti. Pe tātou te ola. E whaalia le ao le atua. Lua konito mo muano fai upo e lua sfulu. Awa o mea uma ua folfula ina ele atua. Ele pe pelo le atua. O le atua le te au auna ma ua auna iai. O le atua e whamahoni ia le folfulanga. Fai mai le atua. A tamu ma ema le whengai I le tusi o le kinese. O la uma la me te rua ai tasi le la au. E sāna rua ai me te rua pai ai. Ai ua leu sta. Lea ua e oti ma o waki ai. E le te pelo le tua I se mea forfolaina. Fai mai le tua I anoa noa. Wa o sala moi le anga sala lu ale la langi tuai ai e faia se ba e ola I oe malo ai se lau lua se fulu tau sanga na fola ai le tua ona me se leo le la langi tuai ele pe pero le tua na tale te me le tua na noa malane whanau na faula ina I lero. Te lang sa wame. Ele pe pelo le tua I ana folflanga. Fai mai, o le tua wa ioe ia I atea wa amene. O le upu amene no ina e moni ia I tua. O ia te ia, e I watu le mi inga I tua. Se lang sa wame. Fai mai le whakatalanga tusi o Ioane. Fai mai Yesu o te aru ai o te tau sau. O le wholawholanga le nā. Na fai mai ai whetalai a Yesu. Ai le ia whio le langi. O lea foi o le atoi a whio mai. Sister, e le pe pero le tua I ana wholawholanga. Lea o tātou iai le taimi. Fai mai Yesu Keriso I mātai a rufu wha. E iai whai longa. A lea o tātou iai whai longa. E le pe pelo le atua. O lo whātaritari le aso e whio e ele tātou matai. A e tātou te ui mopoha. E whai mai o le atua lea. Nā te lau le ai. Ma whaola ina o e maa. O le atua e le liu. E peru sfultolu ala no fai upo e maru. O Yesu e le liu. E le liu la mo ia o ana nafi ma le so. E o foi I le whape maru. E le liu le atua po o e maru. E le pepelo foi le atua I forfolanga e peo tātou. Ai o manino ma tau tino le aso, le taiau nei. O Yesu e le liu, o ia o le atua o le nafi. O ia o le atua o le so. O ia o le atua e whamau langa. Le atua le la. Le atua le e te au auna mai tinga hinga ai. Le tua e tō tasi e le haise tasi e tua ua nā le tō tasi e tua o le tua e ola. E alanga sa ua me. Whalinga mo buaron whai koe wha. O awa I ane o lau tusi le nei le kare sia I fitu o I asia. Ia ia te o tau le alofa tu no amana manui ama ia te ia. O lo soi fua. Na soi fua foi. O le a
fia mai. Fai mai le angelu ia e. Ia ione ia e tusi le karesia ia sia. E tau ia e. O loso i fua le tua. Na whanau mai, na maliu, na toe tu mai, ua whiora rangi o le nofo ni tu tau ma tau o le tua. O le aia toe a whio mai. E a ranga sau ame. E le te pero le tua. O ana folflanga e moni, e a mene, o ia o le tua moni. A o le ia whio mai Yesu, o tato iai le taimi e ta pera ai, ma e sa riuni lo aina. Le anga i le pepelo folfolanga a le tua. O tato iai taimi i walata, le aso ia whio mai ai Yesu. O Ioba, le a e te au auna iai, o le ana polo ai, feta laia i sai e tusi lalo menoi, o ia o le tua soifua. O ia na whaia le rangi ma le rangi. O ia o le tamā, o le alo ma le angang paia. Le atua le nae te au aunai. Ma o tinga inga, ma tātou tinga inga. Wa lata le aso e whio mai ai. Ola, o le fesini la. O a mea na whaia i o. O mea na whaia i o ma mere. Ke nese mua mua alo na whai upu mua mua. Na whaia e le atua le langi, ma le lalo langi, i le amatanga. O le fuafuanga le atua, o ia na whaia. E le aise tasi o le atua na whaia. Le langi, ma le lalo langi. Le fuafuanga le atua. E ono aso e te ngalue ai. O le aso fitu e te malolo ai. Ua wha uma le atua e le aso fitu langa ngaluenga. Na whaia ia. O na malolo ai le o ia i le aso fitu. I lana ngaluenga umana whaia ia. Se alanga sa amen. E ono aso le fuafuanga le atua. Na whaia ia tangata i le aso ono. A o le aso fitu na malolo ai le atua. O le sa pati le a iopa. Le atua soifua. Whaipaina skero e lua se fulu. Ia o tau whapa ia ina o sa pati. O le whai longa. E roi o tau o lau whanau. O ia o tātou atua. Le ao le asabalia. E langa sawa mea. Le fuafuanga le atua. E iai mare tūla fono e whāre atua. Salamu e tolu uran whaipua iwa. Awa o ia lama na whetala iane. O na iai lama lea. O ia na tūlei mai. Lana a fionga. Na whetala iane atua. Iai le lele. Iai le marmalama. Si alanga sawa me. O le atua na whaia le langi, male la langi. Na ia whetalai o na iai lea. Ioane mua non whai upe tolu whai mai. Na ia whaia mea umalama. E le iai fo ise mea tasi. Na whaia e le whaia ia. Se alanga sawa me. E le ai tātou mea. Tātou te lei whaia mea.
O lo soi fua malongola. O bea uma le ngā te sila pa e mamai ai pa e nofo ai. O bea uma na whaia le tua. O le ka peane le ia vi ia la mau e le tua. O le na whaia le langi ma le na langi ma bea uma la mau ai. Whafonga. O whea e whio ai o. O whea e ai le whara i oma. Te alaga saua. Whai mai whamtanga la apostolo poro la ka kongo e ai. A luenga e whetu. Fast fumale oro se i oi. Fast fumale ima. O ia na alofaina e le atua. Wana whātonga atu foi ia maua e ia sebea e a whio ai leo le tua o Iakopo, le tua o Abramo, le tua o Isako. Whai mai tā mita le tua. Se o mana ai whai se maru e te a whio ai. Whai mai ia le tua tā mita. E te le whaia se whare au te nofo ai. Nanga oe le tupu o taua. Wa toto rima o leo le a whaia no wa tali. O Solomona. Te alaha sawa me. O le whesini la e a whio ai me tua i le maru e whaia tamata. Paulo se e whtalaira. Whai mai ai petai o lea, o le siri ese, e le a whio o ia i le maru e whaia ima. Whai mai o lea uoto mai, wa ia o le ngā rai. E la whai mai le tua e whin whasa. Amen. O lo whamatara i. O le whare sa. Sa whai ma mitanga o Israel. I le whenga i atuai. O le whare sa o le tua. E o i ai le nu. E ta pua i ai le tua. Ai whai mai na apostolo Paulo. Ai peitai o le sini e se ele a whio i ai le maru. E whai ai o rima mau rima. O lo tantana le apostolo. O oe mau. O le maru po le whare e a whio ai le tua. O le whare sāmo o le maru. Tātou te o ai e au maura kua i le tua. E le a whio le tua i ne tini whare. E le a whio le tua i se mea e le se ora. E a whio i tu tonu i a koe mau a wao tātou na whaia le tua o tagataura. Whai sau wharsa i tāpua i ai. Peo na whai le profeta. O le langi o lo nofa ali i lea. O le lalo langi foi. O le mea e tua i o pai lea. O lo whapea mai ne li. Po e whape whea se whale tau te whaia moa. Whalonga psin. Po e whea se mea o te nofo ai. O whea rai a whio ai na tua. Mo mua kon ni tōna whai pa tolu an whai pa sifuma le ono ma sifuma le fitu. Tau te leilo a ea. O le maru o tau o le tua. O lo nofo foi le ngana o le tua i to tonu ia te o tau. O oe o le maru. Oe o le maru. O le ekalesia. O le maru o le tua. E a whio ai le ngapa ia o le tua. Le alaka sa wame. Le ngapa ia le nga whio Jesu le langi ai whamai. O te awina mai le sosani. E le ofi le tua le langi ma le langi.
e lea fio le atua ini a tini fale ni mea e leise ola ai a fio i owa i tu tonu o oe o le fale o le atua te rangsa wa me Pela fa aone na fio le nganga o le atua i tu tonu i atu oe ma ona fua mai lea o le nganga ia i lau soi fua o lau ola o tau lama ia e kalesia sister tatala lau roto ia Yesu tatala lau roto ia nganga pa ia ina ia no fo mau ke riso yo tatu roto mai leo le simul mune o le fale po lo roto e a fio ai ne tua ea o le fale o lo roto lea e a fio ai ne tua o le mafuanga nga le memo mo fa mai a muia e roto maulalo Lega e a fio le tua i le fale po le tangata soi fua. Pe a mawalalo o lo roto mo lo roto. Ai a fai e palapalaro o roto mo lo roto. E le a fio ai le manga pa ia o le tua. Le tau o le fale o le tua. O oe ma. Loto maularo. Non lo fai upu po le verse number 2. Fai male tu si o Petero. E te atu le tua ie fa mauluga. O lona winga e le a fio le angang pa ia le tua i lo loto. Pe a fai tatou te fa mauluga. E te atu le tua i e fa maulunga. Aia. Ai fua ina mai le alofa tu noa i e fa maulalo. O lea ia fa maulalo ai o tau i lalo ia au ma losio le tua. Ina ia fa maulunga ina o tau e ia i ona po e te tawai. Nono wega o tau tino mai, a muia le tau whatala Yesu, a muia e loto maulalo, a wai fai mo i la tau le malo le tua. Sister, e a fiore a tua i te tono a lau loto, ma lau loto. Ai fai mai e te tere tua i e fa maulunga. Ai fiore langi fa maulalo lo loto. Perang sawabe. Fai mai le fofonga Yesu Kristo amu ia e loto maulalo. Awai fai mo la tau le malo le tua. Amu ia e loto mama, awala tau te loto le tua. O le fale o lo loto. E a fio ai le nganga pa ia o le tua. Lua. E a fio le nganga pa ia o le tua. I e loto tinga. E leo tau tala i loto ina. O lo fa parangi o le pua in spirit. O le tangata e whapehana i rone roto. O au o le tangata aga sala. O le loa pole albe ala whai. Whape o le tataro le te rona. Whai mai le tataro le te rona. Wa le whasanga le rere. Ma
whapeane o ia o le tangata ana sala. Romai fitu lufufa awa o le tangata malaya o ai se la mea ia te au ai le tiro le nei noti. Poor in spirit. O Isis, e a fio le ngama o le atua e wha mawhana whana i ha te oe ma e wha mai o aise la mea e wha mai na wha upanu fulim o te wha whetai lama i le atua a wā o Iesu Keriso lo tātou ri lea na fio mai ma liu i lungo le sātau ona oe māu o le tangata anga sala. A funga. E wha mawhana whana le atua. Isaia 5:5 lon whai upo e skunga lima. O te nofo i le mea maua luma maripaia o Iova. Ma te nofo fo i male wa mamomo. Ma ua maua lalo lona loto. Wa wha meale o au o le tangata anga sala. O ia se la mea mai ata. E mai lea, e wha mawhana whanaina i e wa loto maulalo, ma wha mawhana whanaina loto o e wa loto momo. Se langa sau amen. O lea nganga o lea tua, e wha mawhana whana. I e loto maulalo. O e loto momo. Ma te o lima ron whai upe whawha mai amu ia e whano noa. A wai wha mawhana whanaina la tō poor in spirit. Tonu. E a whio le ngama o le tua i le loto le tangata loto ka tete. O le wingo le upo le loto ma tete, o le loto e matau i le tua. E usi tai le upo le tua. E mawhau le upo le tua. E fai tau le upo le tua ma sambaria. E nau le loto i le upo le tua. Se la ngasa amen. E a fio le tua. I le loto o le tangata e loto ngatete e loto e mata e ususta i le upu o le atua whatato iwa ron whai pasfuru o le matau ia i oma o le amatara lea o le poto o mote te re lua ron whai panua whafonga ia whapeo tama mea whatua whanau mai ia nau roto. Ia nau o tau le sua sisu e le suia o le upu le atua lea. Ea, ina ia o tau tutupu ai. E le mawhai o le tātou tutupu le upu le atua pe a whapea teu rau kuspa ia ke le sua ai. O le mafuanga ngai tupu ai mamesi le mea. E nau i mea o le orlanga. Ai le nau le upu le atua. E a fio le atua i le whala le tangata e matau. E usitai i le atua. Ai e le matau, ma e le usitai i le atua. Te langa sau amen. A fonga, whatau te rua whai upe whase o le lima whai mai. A whai te saili iri a teia. E pei ona saili iri le a rio. A whai te sue i ai. Ona e la ngona i leo le matau i ai oma.
ma e mau ai le pato mai le tua. Se lansa wa e ma fai una tato suera miliona. Aisha, awa foi era un loto. Aole me la ongo le fau. Afa peo sai ili le oroa. Afa penaro sai ili le upo le tua. Ona e ngā tete lea. Ona e matau lea. Ona ia te olea o le poto mai le tua e te loa le ai e se furu tu la fono le tua. Se langsa wa me. O oe o le fale o le tua. E a fio le tua e le fale o le tangata loto mauraro. E a fio le tua e loto le tangata e ngā tete. E matau, e usiustai. Ona e le la ngona ai lea o le matau ia iowa. Ma e mau ai le poto mai le tua. Sister, o le wheau ngā mo tātou. E tasi a lea tātou te ifo iai. Na o le tua tātou te ifo iai. O tātou loto mawalanga. O tātou loto matata. Ma tātou loto usista. Ia whaafiore tua i lo loto. Wai whaitoto areli. Sister, ta pena lo loto. Ta pena lo finangano ma lo loto. Ia whaulu whala la whapai ai te tonu o tātou loto. Ina ia mawhai o tā pena i oe mara wainga, tā pena i mara wainga. Wai whaito toa le ri. Ia langa sa wame. O le whiau nā mo tātou le nei tai au. Whaafiole tua i lo loto. Wai whaito toa le ri. Mai lo leo tu o le whiau le nei tai au. O le aole tuana whaia ai mea uma lava a toa mare whare o oe ma e a fio ai e oma. I le suafo Iesu. Amen. Io vaero mātou tamapa ia o le a fio le langa. E vi ia lava oe ia so umba e soifua maulai. E moni ma wha maoni no mātuatua. Ua toe wha manatu mai a te i mātou lau whio pa ia. Ina ia ma whai o na mātou loa le lei. O oe o le atua fōfua na whaia le langi, male lalo langi, o mea uma iai o a oe lama le yo. E wha manatu mai ai a te i mātou. O oe o le atua e siri ese. Whamanatu mai ai a te i mātou. Ia maua lano o mātou roto. Ia mātou au na atu matapua i atu i a te oe. Ma le loto mau lalo. Ma le matau ma le usustai. Ia oe i la upu tamai, whaamaro sia i mātou, ma tā pena i mātou. A wawala talata le aso e te awhio mai ai. Whaamanuia i lau e kāre sia o hao mai mātou teitai. Se ia o se toi tāmatama o rau marua. I le suafa mānu mālo Jesu Keriso, mātou wole whaaftei tuene. Amen.